so. Hey guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melaporkan dari TKP bahwa telah terjadi yang namanya bencana banjir bandang di rumah ini. Yang seperti apa liputannya ini guys. Bocor guys. Aduh, banjir. Lihat. Jadi itu saluran airnya tercopot dari pasangan dan lihat. Apa yang terjadi? Banjir. Di dapur. Dia lagi nyuci baju dan apa yang terjadi? OMG. Ini salurannya tuh tadi lepas. Terus lihat dong. Aduh, kabel. Kerjaan. Menyebalkan sekali. Kaget banget tadi pas jalan. Secepat air. Udah kayak di kontrakan aja Jakarta. Astagfirullahaladzim. Jadi kalau bisa dilihat di sana memang terlihat seperti ada apa ini namanya, tanah itu ya, kotor. Ini tuh bukan tanah guys, tapi semen yang udah kering. Lihat, digosok tuh udah nggak bisa. Terus semen yang udah kering nggak tahu gimana dulu. Pas buat mungkin nggak bisa hilang semennya. Jadi seperti itu keadaannya. Terus di sini juga. OMG. Ini kalau yang bilang kotor ini tuh nggak bisa hilang ya. Digosok juga nggak bisa hilang. Entahlah ini mau kayak apa jadinya. Lihat tuh. 1 menit lagi kering pakaian. Banjir di bawah. Mungkin tuh nanti bakalan dibuka lagi untuk airnya bisa keluar, bisa dikeringin. Kerja lagi. Jadi udah mulai surut, tapi sebelah sini, sebelah sana masih ada tuh airnya nggak mau masuk. Kayaknya mampet. Ini cuciannya juga belum dijemur karena masih ngurusin ini. Kerjaan lagi. Lihat guys, akhirnya apa yang saya lakukan karena nggak sabar nunggu. Pakai jalan alternatif. Yang penting cepat kering. Nih kalau pepet kayak gini, kreatifnya muncul. Kreatif apa? Coba. Kayaknya sih salurannya itu mampet ya. Jadi airnya nggak mau jalan. By the way, ini bukannya kotor, tapi ini adalah semen. Tadi aku udah sikat. Pertama kali aku datang ke sini juga udah kayak gini. Terus karena penasaran tadi aku sikat dan tetap kayak gini. Ini bukan kotor karena nggak pernah dipel atau apa, karena memang
ya kayak gini, apa namanya, semen. Lihat dong, airnya udah dapat banyak. Oke, airnya udah sampai segini guys. Lihat dong, udah banyak banget, setengah dari ember ini. Terus itu juga udah nggak ada, udah kering, paling masih basah tapi nanti tinggal dipel atau dielap aja. Sisanya ya udah kepalang basah ya. Udah mau bongkar dapur, terus langsung diberesin juga, dibersihin, dilap-lap karena mau lebaran Cina juga. Jadi ini kerjaan aku hari ini. Sepi dan sendiri aku benci. Bikin bingar aku mau di pasar. Bosan aku dengan penat. Hanya saja kau pekat. Seperti berjelaga jika aku sendiri. Pecahkan saja gelasnya biar ramai, biar mengaduh sampai gaduh. Ada malaikat menyulam jaring laba-laba belang di tembok ratang putih. Kenapa tak goyangkan saja loncengnya biar terdera? Atau aku harus lari ke hutan, belok ke pantai? Bosan aku dengan penat dan hanya saja kau pekat seperti berjelaga jika. Makasih ya guys udah nonton ini, like dan subscribe ya. Dadah. Gak perlu dolanan rasa, awak dewe penak konco. Makasih ya guys udah nonton ini, like dan subscribe ya.